Benvindu mai programa Mundu Tetun. Hanesan baibain iha programa ida-ne'e, ami sei oferese ba ita-boot sira informasaun importantes kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ne'e. Ita ho primeira notísia. Kazu konfirmadu husi koronavírus hamutuk 80.000, no númeru mortál kuaze 3.000. Tuir relatu mundiál kona-ba koronavírus katak kazu konfirmadu sa'e ona ba 8.000, no númeru mortál hamutuk 2.700 resin. Portavós Komisaun Nasionál Saúde Xina hateten, iha kuarta-feira ne'e kazu konfirmadu iha Xina kontinentál hamutuk 45.664, inklui kazu grave 8.752, enkuantu sira ne'ebé rekupera husi ospitál kuaze 3.000. Ho númeru foun ne'e, totál kazu konfirmadu iha nivel mundiál kuaze 80.000, no kazu suspeitadu hamutuk 2.000 resin. Nasaun hirak ne'ebé foin konfirmadu kazu koronavírus ba dahuluk mak hanesan Suésia, Kroásia, Áustria no Arjélia. Iha Koreia do Sul kazu konfirmadu 284, númeru infesaun hamutuk 1.261, númeru mortál sa'e ba na'in 12. Iha tersa-feira ne'e númeru kazu konfirmadu iha Médiu Oriente aumenta ba na'in sia. Totál kazu infetadu iha Iraun hamutuk 95 no mate na'in 16. Iha Europa hanesan Itália kazu konfirmadu hamutuk 323 no númeru mortál aumenta ona ba 10 resin. Fundu Monetáriu Internasionál konsidera surtu koronavírus interrompe atividade ekonómika. Diretora Jerál Fundu Monetáriu Internasionál Kristalina Georgieva hato'o asuntu ne'e iha deklarasaun finál durante reuniaun entre Ministru Finansas no Governadór Banku Sentrál G20 realiza iha Riad, Arábia Saudita. Diretora Jerál FMI manifesta mós disponibilidade hodi ajuda finanseiramente ba nasaun sira ne'ebé kiak liu no vulneravel. Kristalina Georgieva akresenta vírus COVID-19 hanesan trajédia umana ne'ebé fó impaktu negativu ba ekonomia. Kristalina relata ba Fórum G20 katak maski luta ba kombate vírus ne'e la'o ho lalais, maibé kresimentu ekonomia iha Xina no iha mundu sei afetadu. Evidentemente, ema hotu sei hein hela rekuperasaun ida ne'ebé ho lalais, maibé sei husik hela inserteza hodi hamosu senáriu kontráriu. Durante iha Riad diskute mós risku no dezafiu seluk ne'ebé ezije solusaun globál, hanesan dívida nivel altu iha nasaun no empreza, alterasaun klimátika, kresimentu ne'ebé la'o neineik, inklui inflasaun ki'ik. Kristalina Georgieva mós konsidera nesesáriu liu mak kooperasaun hodi redús inserteza kona-ba komérsiu globál, no mundu tenke kolabora hodi aumenta mitigasaun no adaptasaun ba alterasaun klimátika. Dezde COVID-19 deteta ba dahuluk iha finál tinan kotuk iha sidade Wuhan, rezulta ona ema 205.000 resin, no ema ne'ebé infetadu iha nivel mundiál hamutuk 70.000 resin. Maioria kazu mortál no afetadu liu husi epidemia koronavírus mak iha Xina, partikularmente iha provínsia Hubei, sentru Xina. Aleinde ema 205.000 resin ne'ebé mak mate iha Xina kontinentál, na'in ualu mate iha Iraun, na'in haat mate iha Japaun, na'in rua iha rejiaun Xina Hong Kong, na'in lima iha Koreia do Sul, na'in rua iha Itália, na'in ida iha Filipina, Fransa, Estadus Unidus Amérika no Taiwan. Índise asaun prinsipál tolu monu tanba aumentu propagasaun koronavírus. Índise asaun prinsipál tolu ne'e monu iha segunda-feira, loron 24 fulan Fevereiru ne'e, tanba investidór sira preokupa seguransa relasiona ho intensifikasaun husi pandemia koronavírus ne'ebé afeta ba ekonómiku globál. Enkuantu asaun prinsipál tolu ne'e mak Dow Jones Industrial Average. The big investors are running for the hills. Investidór boot sira halai hotu ba foho. Sira dehan ami prodús osan barak no ami lakohi hetan risku. Tanba ne'e sira bele fa'an buat ne'ebé bele kria liután vendas. Husi ema hirak ne'ebé individuál no ema hirak ne'ebé la'o neineik liu no investidór sira ne'ebé prudente. Hafoin sei fó forsadamente hodi fa'an. Tanba ema hotu iha nia mandatu iha ne'ebá, ami bele dehan katak asaun ida labele monu ki'ik liu husi porsentu 15. Sein orden de venda ne'ebé maka feita ona. Ami bele haree venda kontinua la'o, maibé agora bainhira iha terapia ka tratamentu médiku ida. Ho nune'e hafoin ami deskobre katak iha vasina hodi kombate koronavírus. Ita-boot sei haree merkadu ida ne'ebé sei bele iha loron ida hetan pontus 1000 iha Dow. No hafoin ida-ne'e ema hotu sei fila fali ho lalais, tanba la iha ema ida mak hakarak lakon prejuízu ka hetan dezvantajen. And then everyone's going to jump back in very, very quickly because no one wants to miss the downside. Enkuantu asaun prinsipál tolu ne'e mak Dow Jones Industrial Average, monu husi pontu 1.29,5 ka pursentu 3,55 ba pontu 27.4,28. Hilary Kramer akresenta, realmente koronavírus bele kria produtu internu brutu ne'ebé sériu, signifikativu no negativu iha nasaun hotu iha mundu, dezaselerasaun ne'ebé jeneralizada liu iha mundu, espesialmente iha Xina. Kramer fiar katak Xina sei bele iha produtu internu brutu ne'ebé negativu. Merkadu finanseiru aziátika kontinua monu kauza husi propagasaun surtu koronavírus. Asaun aziátika kontinua monu iha meiu preokupasaun koronavírus ne'ebé daudaun ne'e transforma ona ba pandemia ida ho lalais, ne'ebé sei prejudika mós korrente fornesimentu globál no kauzadu prejuízu boot ba ekonómiku. Nikkei husi Japaun lakon pursentu 3,7 ne'ebé dezde finál tinan 2018, no sei kontinua tun ba pursentu 2,8. Merkadu Hong Kong loke ho índise ne'ebé tun ba pontus 26.722, tanba preokupasaun ho impaktu ekonómiku husi koronavírus. Banku Sentrál sira iha Ázia fleksibiliza hela polítika, enkuantu governu promete ona atu estimula izensaun fiskál boot, buat ne'ebé nasaun osidentál sira tenke tau ba konsiderasaun. Epidemia koronavírus fó impaktu mós ba presu petróleu, tanba daudaun ne'e presu petróleu tun ba pursentu 4, tanba propagasaun epidemia pneumonia fora husi Xina ne'ebé afeta ba demanda petróleu mundiál. Xina konsidera epidemia koronavírus mak emerjénsia saúde ne'ebé grave liu. Prezidente Xina Xi Jinping rekoñese katak surtu foun koronavírus iha Xina hanesan saúde emerjénsia ne'ebé grave liu dezde ezisténsia rejime komunista iha tinan 1949. Nune'e mós autoridade Xina afirma liuhusi deklarasaun ne'ebé transmite iha televizaun estatál, sitadu husi ajénsia Lusa katak surtu pneumonia COVID-19 ne'ebé virál afeta ona pelumenus ema 77.000 iha Xina, entre ema hirak-ne'e ema na'in 2.500 resin mak mate, ida-ne'e hanesan krize no provas boot ida ba governu. Antes ne'e iha tinan 2002 to'o 2003, Xina mak sai pontu partida ba epidemia síndrome respiratória aguda grave ne'ebé hamate ona ema kuaze 650 iha nasaun refere. Durante reuniaun ho dirijente prinsipál, xefe Estadu xinés halo komparasaun entre epidemia antes ne'e ho agora, komprovadu katak COVID-19 mak difisil tebes atu prevene no halo kontrolu, tanba atu fó resposta ba koronavírus ne'e sei iha lakunas balun. Antes ne'e iha fulan kotuk autoridade Xina koloka ona sub karantina justamente iha sidade Wuhan, iha fatin ne'ebé mosu kazu koronavírus dahuluk. Surtu ne'ebé espalla ona ba territóriu 30 no to'o momentu ne'e afeta ona kuaze ema 78.000, hodi fó efeitus negativus ba ekonomia xineza. Governu Xina aloka ona dolar amerikanu bilhões 14 hodi kombate efeitu ne'ebé kauzadu husi surtu koronavírus. Governu xinés liuhusi Ministru Asistente Finansas Wuhan deklara liuhusi konferénsia imprensa iha inísiu semana ne'e iha Beijing hateten, governu aloka ona dolar bilhões 14 hodi luta kontra surtu koronavírus, tanba afeta maka'as ba ekonomia nasionál. 这次疫情确实对我国经济 Epidemia ida-ne'e afeta maka'as ba ita-nia ekonomia. Dezde inísiu, konsumu ka gastu durante feriadu tinan foun lunár no indústria servisu sira hotu afetadu. Hafoin fábrika no empreza sira ne'ebé foin hahú fali sira-nia servisu, empreza balun, espesialmente média no empreza ki'ik sira, iha difikuldades boot ho sira-nia produsaun no operasaun. 企业，特别是中小企业生产经营遇到了较大的困难。 Antes ne'e tuir informasaun ne'ebé divulga husi televizaun estatál katak, Prezidente Xina Xi Jinping informa ba autoridade sira katak, governu sei intensifika ajustamentu iha polítika hodi ajuda diminui golpe vírus ba ekonomia. Xefe Estadu Xina husu ba empreza sira atu hahú fila fali servisu no salvaguarda empregu sira. Xi Jinping mós hato'o ba provínsia ne'ebé iha risku ki'ik hodi reestabelese ka rekupera atividade ekonómika no produsaun, enkuantu rejiaun sira iha risku aas tenke konsentra iha kontrolu epidemia. Ema ne'ebé infetadu husi coronavírus hamutuk 70.000 resin, no hamate ona ema 2.600 resin iha Xina, ida-ne'e hanesan krize saúde públika ne'ebé grave liu iha dékada hirak ne'e. Nasoins Unidas husu ba nasaun hotu atu servisu maka'as hodi kombate diseminasaun surtu coronavírus. Asuntu ne'e hato'o husi Sekretáriu Jerál ONU António Guterres durante hala'o vizita ba sede OMS iha Jenebra, Suísa. Sekretáriu Jerál ONU bolu atensaun ba nasaun hotu iha mundu atu halo servisu ne'ebé posivel ba proibisaun propagasaun COVID-19 ne'e, tanba ONU konsidera epidemia ne'e bele sai konsekuénsia ka risku ne'ebé sériu hodi afeta ba saúde no ekonomia globál. The disease, it's still possible to be contained. Moras ne'e sei posivel atu kontrola, maibé iha balun mak falla. Iha parte seluk la halo servisu hotu ne'ebé nesesáriu, ida-ne'e sei bele akontese iha fora de kontrolu, ho konsekuénsia ne'ebé dramátika hodi afeta ba saúde globál no iha ekonomia globál. Portantu, ha'u-nia apelu maka'as ba nasaun hotu hodi asume sira-nia responsabilidade no hatene katak sira bele konta mós OMS nia planeamentu hodi fó apoiu ba esforsu ne'e. Nasaun hotu no agora ida-ne'e sai problema ida ne'ebé daudaun afeta hela ba nasaun barak iha mundu. Nasaun hotu tenke halo esforsu maka'as hodi preparadu no nasaun hotu tenke halo ida-ne'e. Naturalmente, respeita prinsípiu não diskriminasaun, sem estigmatizasaun, respeita direitus umanus, maibé halo buat hotu ne'ebé posivel hodi proibe moras ne'e. Respecting human rights, but doing everything that they can to contain the disease. Iha sorin seluk, Diretór Jerál Organizasaun Saúde Mundiál, Tedros Adhanom Ghebreyesus, alerta ba mundu hodi prepara ba eventuál pandemia husi coronavírus foun ne'e, tanba OMS preokupa maka'as, tanba konsidera katak kazu COVID-19 ne'ebé aumenta ho drastikamente iha nasaun seluk hanesan Itália, Koreia do Sul no Iraun. Enkuantu tuir dadus husi autoridade saúde katak COVID-19 deteta ba dahuluk iha finál tinan kotuk iha sidade Wuhan rezulta ona ema 2.628 mate, no ema ne'ebé infetadu hamutuk liu 79.000. Aleinde iha Xina kontinentál, kuaze nasaun 30 mós afetadu husi coronavírus, maibé iha ema 24.700 resin mak rekupera ona husi vírus foun ne'e. Maioria kazu mortál no afetadu husi epidemia coronavírus mak iha Xina, partikularmente iha sidade Wuhan, provínsia Hubei, sentru Xina. Aleinde ema 2.600 resin ne'ebé mate iha Xina kontinentál, rejistadu mós kazu vítima mortál iha nasaun seluk hanesan Iraun, Koreia do Sul, Itália, Japaun, Hong Kong, Filipina, Fransa, Estadus Unidus Amérika no Taiwan. Espesialista husi Organizasaun Mundiál Saúde husu ba nasaun hotu atu prepara mentalidade hodi hasoru surtu coronavírus. Doutór Bruce nu'udar espesialista husi OMS hateten, nasaun sira iha mundu presiza muda mentalidade hodi prepara an bainhira mosu surtu foun husi coronavírus, no prontu atu foti asaun urjente hodi responde ho lalais bainhira surtu ne'e akontese, tenke prepara toba fatin iha ospitál, zona izolamentu no respiradór ba kazu grave. You keep hearing the debate on TV about, and Ita kontinua rona debate iha televizaun no iha fatin hotu ne'ebé halo ha'u orgullu. Ne'e epidemia ida ka lae? Pesoál, ne'e epidemia ne'ebé mosu lalais iha fatin ne'ebé la hanesan. Ida-ne'e katak ami presiza enfrenta super rápida hodi evita pandemia ida-ne'e. Saida mak Xina demonstra katak ne'e iha sob kontrolu hosi ami-nia desizaun hodi aplika tipu de vigór ne'e hodi kombate moras ne'e. An approach to this disease. Xefe misaun konjunta OMS iha Xina ne'e afirma mós katak mobilizasaun governu xinés hodi atende surtu husi vírus ne'e hatudu medidas polítiku agresiva, tanba ne'e OMS iha esperansa katak bele kombate propagasaun vírus ne'e. Moradores evakuadu, transporte interrompidu no sidade balun la asesu ba enerjia eletrisidade kauza husi inundasoens iha kapitál Indonézia. Iha loron 25 fulan ne'e, inundasoens ne'ebé kauzada husi udan boot paraliza grande parte sidade balun iha Jakarta, kapitál Indonézia, tanba estrada prinsipál iha sidade ne'e inundada no korta enerjia eletrisidade ba sidade balun. Iha área rezidensiál Zesta Jakarta, moradores sira evakuadus husi ró borraxa, enkuantu sidade ne'ebé afeta liu ba inundasoens ne'e mak Bekasi, oeste kapitál Jakarta. Liña suburbanas mós interrompidas bainhira nivel bee sa'e to'o nivel perigoza iha sidade. Governadór Jakarta Anies Baswedan hateten, iha bairru 200 resin maka afetadus ba inundasoens ne'e. Inundasoens ne'e afeta liu ba vendedores sira iha kapitál ne'e, no mós difikulta pasajeiru sira-nia viajen. Kalau sakit ada, tadi ada lansia, kemudian ibu hamil dan balita, bayi juga ada, cuma untuk lainnya belum ada, cuma sakit-sakit itu aja. Ada 7 hari mah, seminggu lah. Terus ya pasti, itu mah pasti mengganggu banget. Merugikan lah gitu, kayak kalau kita lagi usaha gini mah. Oh, saya belum lama, Pak, di sini baru ada 3 tahunan. Iya. Yang banjir ya, biasanya, Pak, kan banjir ini 1 tahun sekali lah ya, kemarin biasanya 5 tahunan. Sekarang udah setahun ini aja udah empat kali, Pak, banjir. Iya. Yang terparah ya ini hari ini, Pak. Dari Surabaya, terus tadi turun Jatinegara. Cuman tadi terhambat, tertahan di Cakung ke Jatinegaranya. Ganggu juga ya, Pak, ya? Iya, tadi harusnya udah cepet nyampe, jadi terlambat. Ajénsia Meteorolójika Indonézia hateten udan boot ne'e iha ligasaun ho siklone tropikál iha Austrália no iha Oseanu Índiku, ne'ebé kauza mau tempu iha illa Java, Bali no Nusa Tenggara. Jakarta vulneravel ba inundasoens hafoin iha inísiu tinan ne'e, sidade ne'e sofre ba udan boot hodi rezulta ema 60 mate no ema 175.000 mak deslokadus. Peskizadór husi Observatóriu Oseanolójiku hateten, mota sira iha Europa sai hanesan fonte ba lixu plástiku tanba hamosu poluisaun iha tasi. Tuir informasaun husi sientista iha Fransa, Jean-François hateten, mikroplástiku ne'ebé nakonu iha tasi tanba fo'er hirak ne'ebé lori husi mota balun iha Europa. Sientista fransés ko'alia asuntu ne'e bainhira halo peskiza ba mota sia iha Europa, hanesan mota Tamisa iha Reinu Unidu, mota Elbe iha Alemaña, no mota Seine iha Fransa. Peskiza ne'e hala'o durante fulan neen, ne'ebé hahú iha fulan Maiu no termina iha Novembru tinan kotuk. Durante peskiza ne'e, buat estrañu ne'ebé sientista sira hetan mak amostra hirak ne'ebé rekolla durante fulan neen, hatudu katak iha mikroplástiku ne'ebé nakonu iha mota dezde iha tinan hirak liubá to'o agora no sei hamosu situasaun piór liu iha tasi laran. Alors une des surprises qu'on a eues pendant cette expédition, c'est qu'on s'attendait à ce que les plastiques soient assez gros, parce que la théorie, c'était des gros plastiques. Ami-nia deskoberta prinsipál mak hetan plástiku iha fatin hotu no mós iha mota. Ami hein hela rezultadu iha futuru sei responde katak sei iha konsentrasaun ba plástiku hanesan mós iha mota Tamisa, mota Seine, entre nasaun ne'ebé la hanesan. Ami sei estuda sira-nia kompozisaun no ami hakarak hatene fonte poluisaun. Oinsá ita iha poluisaun ne'ebé diferente iha Inglaterra kompara ho Fransa, Itália no España? Ida-ne'e mak primeiru objetivu husi misaun ida-ne'e. Le processus se passe de cette fragmentation. Et la conséquence de ça, c'est que, bah, si on imagine une solution de nettoyer les fleuves, Relasiona ho poluisaun plástiku iha oseanu, Prezidente Fransa Emmanuel Macron promete iha tinan 2040 Fransa sei adota polítika ambientál hodi bandu uzu individuál ba plástiku. Nous nous sommes engagés sous 5 ans à ce Ami kompromete ona katak iha tinan 5 mai sei la iha tan plástiku ne'ebé hamosu poluisaun iha tasi, iha ne'ebé kada tinan milhões toneladas rezíduus ne'ebé liberadus. Hahú husi tinan 2040, Fransa sei la uza tan embalajen plástiku uzu úniku. N'utilisera plus un seul emballage en plastique à usage unique. Maske governu Fransa iha planu ambientál, maibé sientista ne'e konsidera planu ne'e seidauk ambisiozu. Tanba ne'e husu ba governu inklui konsumidores atu servisu hamutuk hodi solusiona ba uzu plástiku. Donc c'est quelque part un peu logique de donner cette date de 2040. Iha parte seluk ne'e lójiku hodi determina data iha tinan 2040. Iha realidade ne'e la ambisiozu. Ha'u hanoin ita bele halo ida-ne'e ho loloos. Plástiku prodús hodi dura ba tempu naruk, maibé ita uza ba buat ida de'it, ba uzu rápidu. Tanba ne'e mak presiza muda maneira uza plástiku, ne'ebé sei envolve husi governu, maibé mós konsumidores. Ida-ne'e sei sai interesante. Ça concerne le gouvernement, mais ce qui est intéressant, c'est que ça concerne aussi le consommateur qui peut vraiment agir de son côté. Sientista ne'e akresenta katak tamañu mikroplástiku ne'ebé menus husi milímetrus 5 susar ba sientista sira atu kaer no imposivel atu hamoos fo'er hirak ne'e husi mota. Plástiku la'ós de'it husik sira-nia aditivus ba mota, maibé plástiku mós iha kapasidade atu armazena poluentes hanesan esponja. Israel ameasa sei halo asasinatu ba líder Jihad Islámika no Hamas, bainhira kontinua tiru fogetes husi Gaza ba Israel. Primeiru-Ministru Benjamin Netanyahu hateten líder sira husi grupu jihadista islámika ho Hamas sei sai alvu ba militár Israel bainhira kontinua tiru nafatin fogetes husi Gaza ba territóriu Israel. Netanyahu halo ameasa ne'e bainhira halo vizita ba baze militár Israel iha Ashdod. אתמול תקפנו בכמה זירות, תקפנו בסוריה, תקפנו בעזה. Horisehik, ami lansa ona atake iha Síria no Gaza. Agora, ami kontinua atake ho aviaun funu, tanke de gerra no elikópterus. Ami kontinua halo atake to'o situasaun normaliza hanesan uluk. Ha'u manda mensajen ba líder organizasaun terrorista, se karik situasaun ne'e la hakmatek, imi mak sei sai alvu. אם לא יושב השקט, אתם הבאים בתור. Enkuantu militantes Palestina kontinua tiru fogetes husi Gaza ba Israel, hafoin atake aéreu Israel iha Damasco, ne'ebé hamate membrus na'in-rua husi grupu militante Jihad Islámika Palestina. Relasiona ho atake fogetes iha sidade fronteirisa ne'e, Israel hahú halo ona renovasaun ba barrajens fogetes hodi evakua moradores lokál ba fatin seguru. Militár Israel hateten sei taka mós estrada iha área fronteira hanesan asaun preventiva. Maski militante Palestina kontinua tiru fogetes ba Israel, maibé seidauk rejista númeru mortál, tanba Israel uza mísil antibalístiku hodi normaliza situasaun. Antes ne'e, iha domingu liubá, aviaun funu Israel halo atake kontra pozisaun Jihad Islámika iha Síria, no iha loron ne'ebé hanesan akontese mós konflitu entre militár Israel ho militantes Palestina iha fronteira Gaza. Atake militár Israel iha rejiaun Adalia arredores Damasco, tanba konsidera rejiaun ne'e sai hanesan sentru ba atividade Jihad Islámika iha Síria, inklui sentru peskiza no dezenvolvimentu armas. Greve ne'e intensifika séria ostilidade entre Israel ho militante Palestina, hafoin iha semana kotuk militár Israel hamate membru Jihad Islámika na'in ida, tanba tenta atu tau materiál esplozivu besik fronteira entre Israel ho Faixa de Gaza. Vídeo amadora ne'ebé hasai husi fotógrafu iha Gaza ne'ebé publika iha média sosiál hatudu mate-isin husi militante Jihad Islámika tara hela iha tratór militár Israel antes lori mate-isin ne'e ba hakoi. Husi vídeo amadora ne'e hamosu konflitu iha Gaza, iha ne'ebé Jihad Islámika tiru fogetes ba Israel hanesan retaliasaun. Ho konflitu ne'e, líder Palestina ida informa katak Israel ho Palestina halo hela negosiasaun sesar-fogu, tanba hetan fasilita husi Ejitu, Qatar no ONU. Uniaun Europeia rejeita proposta Reinu Unidu ne'ebé hakarak implementa akordu komersiál modelu Kanadá. Negosiadór Brexit Michel Barnier ko'alia asuntu ne'e iha sede Uniaun Europeia Bruxelas, iha momentu ne'ebé parte rua prepara hela atu hakat ba negosiasaun difisil kona-ba futuru relasionamentu hafoin saida Grã-Bretaña iha finál fulan Janeiru liubá. The UK says it wants Reinu Unidu hatete katak sira hakarak akordu komersiál ida ne'ebé hanesan ho akordu entre Uniaun Europeia ho Kanadá, maibé problema mak Reinu Unidu la'ós Kanadá. UK is not Canada. Negosiadór Brexit Uniaun Europeia hateten Grã-Bretaña tenke aseita xamadas ne'ebé garante ekitativas konkorrénsia leál, hodi hetan asesu super preferensiál ba merkadu Uniaun Europeia. Dear friends and ladies and gentlemen, we are ready to offer to the UK. Karus amigus, señora no señór sira, ami prontu hodi oferese ba Reinu Unidu asesu super preferensiál ba ami-nia merkadu rasik. Nivel asesu ida ne'ebé seidauk realiza antes ba nasaun datoluk, sein presedentes no ida-ne'e ho konkorrente direta ida ne'ebé loos iha ami-nia portaun. Ida-ne'e mak realmente buat ne'ebé ami bele halo, sein garante firme katak Reinu Unidu sei respeita kondisaun ekitativa no sei evita vantajen kompetitivas ajustas. Resposta mak ha'u preokupa ida-ne'e simples. Ami labele, ami hakarak konkorrénsia iha futuru, maibé tenke justu. We want competition in the future, but it must be fair. Barnier afirma Uniaun Europeia sei foti risku ba merkadu úniku, katak akordu komersiál modernu ne'e sei trata mão de obra, meiu ambiente, konkorrénsia no padraun sustentabilidade sira seluk. Ronda negosiasaun foun entre Uniaun Europeia no Reinu Unidu sei hahú iha segunda-feira, loron 2 fulan Marsu tinan ne'e. Iha ronda negosiasaun ne'e Reinu Unidu ho Uniaun Europeia sei diskute akordu komersiál, seguransa, polítika esterna no área importante sira seluk. Negosiasaun ronda daruak sei realiza iha Londres iha finál fulan Marsu, no akresenta katak diskusaun ne'e sei hahú husi área komérsiu, seguransa, polítika esterna no área sira seluk ne'ebé sei sai kompleksa, ezijente, difisil no dala ruma la iha solusaun. Grã-Bretaña ofisialmente husik hela Uniaun Europeia iha finál fulan Janeiru liubá, hafoin kuaze dékada lima. No Barnier mós enfatiza katak sei iha mudansa klaru hahú husi tinan 2021 bainhira atuál tranzisaun status quo termina. Iha inísiu fulan Marsu, Reinu Unidu ho Uniaun Europeia sei diskute akordu komersiál, seguransa, polítika esterna no área importante sira seluk. Liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha sede Konsellu Europeu, Bruxelas, negosiadór Brexit, Michel Barnier hateten, negosiasaun ronda dahuluk kona-ba futuru relasionamentu entre Uniaun Europeia ho Grã-Bretaña sei inisia iha segunda-feira, loron 2 to'o 5 fulan Marsu tinan ne'e iha Bruxelas. Nous sommes prêts à commencer cette Ami prontu atu hahú etapa negosiasaun foun ne'e hafoin Brexit. Ami prontu atu inisia negosiasaun ne'e iha segunda-feira lorokraik ho ekipa negosiadór Grã-Bretaña ne'ebé lidera husi britániku sira. Negosiadór ba relasionamentu longu prazu ho Uniaun Europeia, David Frost, sei realiza iha segunda-feira lorokraik, tersa-feira no kuarta-feira, no konkluzaun ba turnu dahuluk ne'e iha kinta-feira. Une conclusion de ce premier round jeudi. Negosiasaun ronda daruak sei realiza iha Londres iha finál fulan Marsu, no akresenta katak diskusaun ne'e sei hahú husi área komérsiu, seguransa, polítika esterna no área sira seluk ne'ebé sei sai kompleksa, ezijente, difisil no dala ruma la iha solusaun. Nasoins Unidas hateten, esportasaun britániku ba Uniaun Europeia bele tun ba pursentu 14, bainhira parte rua seidauk alkansa akordu komérsiu livre. Tuir estimativa ne'ebé hato'o husi Diretora Komérsiu Internasionál Pamela Hamilton iha sede ONU Jenebra katak, aleinde tun ba pursentu 14, esportasaun británika bele mós tun to'o pursentu 9, ne'ebé konsidera ki'ik liu. Our calculations show that if you take into account Ami-nia kálkulu hatudu katak bainhira ita-boot halo konta ba medidas tarifárias no não tarifárias, ho liafuan seluk Brexit ríjidu ka Brexit difisil, impaktu ba Reinu Unidu mak sei lakon sira-nia esportasaun globál ba Uniaun Europeia tun ba pursentu 14, ne'ebé konstitui kuaze dólar bilioens 32 ba prejuízu ekonomia Reinu Unidu. 32 billion US in losses for the UK economy. Impozisaun tarifas tuir senáriu ida ne'ebé sein negosiasaun sei empeña ka ajusta komérsiu ho efeitu amplifikadu husi xamada medidas não tarifárias, hanesan kuota lisensiamentu no medidas regulatórias ne'ebé proteje saúde, seguransa no meiu ambiente. Tuir estudu husi Konferénsia ONU kona-ba Komérsiu no Dezenvolvimentu ne'ebé divulgadu ona iha tersa-feira ne'e hateten, medidas não tarifárias sei koloka impaktu negativu ba tarifas komérsiu nasaun dezenvolvimentu ho pursentu 80 no pursentu 90 iha Uniaun Europeia. Iha estudu ne'e mós sita katak setór agrikultura, alimentus no bebidas, inklui ai no papél, dala ruma espor partikularmente tuir estudu ne'e ho impaktu ne'ebé fraku liu iha eletromákina, produtu metál, produtu kímiku, produtu téstis no vestuáriu. Grã-Bretaña ofisialmente husik hela Uniaun Europeia iha fulan Janeiru liubá, no pretende atu negosia akordu ida kona-ba relasaun futuru entre parte rua to'o finál tinan ne'e, bainhira períodu tranzisaun Brexit termina. Dadus iha dokumentu ne'e hateten mós katak bainhira mosu padraun negosiasaun iha akordu livre komérsiu ne'e, maka esportasaun britániku ba Uniaun Europeia sei bele tun to'o pursentu 9, hodi hamosu golpe ekonómiku boot ba vendas Grã-Bretaña iha esteriór. Tuir estudu ne'ebé ho baze de dadus iha tinan 25 katak, iha senáriu não negosiasaun tuir previzaun katak esportasaun Irlanda iha Reinu Unidu sei tun ba pursentu 10. Iha sorin seluk, esportasaun husi nasaun dezenvolvimentu ba Grã-Bretaña no iha eskala ki'ik ba iha Uniaun Europeia bele aumenta bainhira Grã-Bretaña la aumenta tarifas ba nasaun datoluk. Estudu ida-ne'e la estima impaktu husi senáriu saída suave, ne'ebé iha grande parte mantein status quo, no buat hotu depende liu ba relasaun detalle. To'o agora, parte rua seidauk estabelese akordu komérsiu livre, tanba Grã-Bretaña hakarak akordu komersiál ida ho estilu Kanadá ho Uniaun Europeia, maibé Bruxelas hateten ida-ne'e sei ezije ba Grã-Bretaña hodi simu kondisaun ekitativa iha área hanesan auxíliu estatál no tributasaun. Polísia Militár 200 resin iha Fortaleza, estadu Ceará, Brazil, halo greve tanba ezije hasai saláriu. Tuir publikasaun husi televizaun Globo hateten, greve ne'ebé konvokada husi Polísia Militár iha estadu Nordeste Ceará dura ona ba semana ida, hafoin ajentes polísia na'in 200 ezonera husi kargu, no na'in 37 hetan prezus tanba dezersaun. Membru Polísia Militár hirak ne'e halo greve hodi ezije aumentu salariál ne'ebé boot liu kompara ho proposta ne'ebé aprezenta husi governadór Ceará, Camilo Santana. Nós precisamos dizer para a população que o governo tenta, de todas as formas, cercear o nosso direito de fala e de mostrar a verdade para a população. Relasiona ho greve ne'e, tuir TV Globo katak seguransa iha estadu Ceará reforsadu husi soldadus ezérsitu 2500, inklui membru Polísia Militár sira seluk ne'ebé la envolve iha greve ne'e. Nesse primeiro momento, a gente está, em tese, liberando algum tipo de efetivo da Polícia Militar para ele poder redistribuir e atender às prioridades do momento. Violénsia polisiál sai hanesan tópiku divizaun iha país popularizadu ne'e, maske públiku tau liu atensaun ba kazu asasinantes ne'ebé akontese iha estadu Rio de Janeiro. Forsa rebelde Síria no tropas Turkia halo ofensiva militár iha provínsia Idlib. Tuir transmisaun husi média lokál hatudu, forsa rebelde Síria ne'ebé apoiada husi tropas turkas halo ona avansu militár ba diresaun vilarejus provínsia orientál Idlib. Prezidente Turkia Recep Tayyip Erdogan hateten atake iha Idlib ne'ebé organiza husi governu Síria no liderada husi Rúsia halo komunidade rihun resin halai husik hela sira-nia uma. Tanba ne'e Erdogan husu ba Ankara, Moskovo no Damasku atu hapara ona konfrontu. Maibé Ministru Defeza Rúsia hateten povu Síria ne'ebé halai husi Idlib ba Turkia ne'e informasaun falsu. Rúsia akresenta katak iha última semana ne'e Turkia transporta kuantidade materiál militár no munisaun ba provínsia Idlib. Diskusaun entre Moskovo ho Ankara ne'ebé fó apoiu ba frasaun oioin hodi hapara funu tinan sia iha Síria falla totál. Tanba seidauk iha solusaun hodi fasilita situasaun no impede konfrontu entre nasaun rua ne'e iha provínsia Alepo no Idlib. Dezde fulan Janeiru tinan kotuk, tropas Síria ne'ebé apoiada husi Rúsia kontinua halo ofensiva militár hodi kontra rebeldes iha rejiaun Idlib. Funu sivíl Síria dura ona ba tinan sia hodi rezulta ema 400000 mate no halo nasaun ne'e sai ahuk desan. Donald Trump husu atu halo investigasaun ba vazamentu informasaun kona-ba interferénsia Rúsia iha kampaña prezidensiál Estadus Unidus Amérika. Donald Trump husu halo inkéritu ba asuntu ne'e hafoin husik hela Casa Branca hodi halo viajen ida ba Índia. Xefe Estadu Estadus Unidus Amérika akresenta iha informasaun balun ne'ebé hateten intelijénsia Rúsia pretende atu impulsiona kampaña kandidatu prezidensiál demokrata Bernie Sanders. Nobody said it. I read where Russia's helping Bernie. La iha ema ruma mak ko'alia ida-ne'e. Ha'u lee katak Rúsia ajuda hela Bernie Sanders. La iha ema ida mak ko'alia ida-ne'e mai ha'u. La iha ema ida mak informa asuntu ne'e mai ha'u. Saida mak sira tenta atu halo, ida-ne'e mak ema ne'ebé loos, hanesan ema loos ne'ebé iha informasaun, buat hirak ne'e la diferente. Maibé nunka informa mai ha'u kona-ba kestaun ne'e. La iha ema ida mak informa mai ha'u kona-ba asuntu ne'e, sira halo vazamentu informasaun. Adam Schiff no nia grupu sira halo vazamentu ba jornais. Hanesan baibain, sira tenke investiga Adam Schiff tanba halo vazamentu ne'e. Nia loloos labele halo vazamentu informasaun husi intelijénsia, sira tenke investiga Adam Schiff. That information. He should not be leaking information out of intelligence. They ought to investigate Adam Schiff. Fontes kongresista ida informa ba Reuters iha sesta-feira liubá katak autoridade intelijénsia norte-amerikana informa ona ba parlamentares dala ruma Rúsia mós hola parte iha dezinformasaun kampaña no propaganda hodi ajuda rivál demokrata Bernie Sanders no Donald Trump ne'ebé prepara hela ba reeleisaun prezidensiál. Antes ne'e iha semana kotuk ofisiál intelijénsia informa ba membru parlamentár katak Rúsia halo interferénsia ba kampaña eleitorál tinan ne'e ho objetivu atu hamosu dúvida integridade de votus no atu fó presaun ba reeleisaun prezidente Donald Trump. Estadus Unidus Amérika sei asina akordu ho Talibán hodi hamenus prezensa militár iha Afeganistaun. Administrasaun Donald Trump liuhusi Sekretáriu Estadu Mike Pompeo hateten iha tempu badak Estadus Unidus sei asina akordu ida hodi redús tropas norte-amerikana iha Afeganistaun. We're currently in a 7-day reduction in violence. Atualmente, ami iha loron hitu nia laran iha períodu violénsia ne'ebé hahú iha loron 22 fulan Fevereiru. Tinan 19 nia laran, funu ne'e sei deskansu naruk iha primeira semana iha violénsia hahú parte hotu. Karik susesu, ami sei asina akordu ho Talibaun no Estadus Unidus Amérika ne'ebé koordenadu ho Governu Unidade Nasionál iha loron 29 fulan Fevereiru, ne'ebé sei inklui kronograma ida hodi retira ami-nia tropas bazeia ba kondisaun no iha faze sira no hahú negosiasaun inter-afegãs. And for the commencement of intra-Afghan negotiations. Iha biban ne'e Pompeo mós ko'alia kona-ba relatus balu ne'ebé hateten Rúsia tenta halo interferénsia ba eleisaun prezidensiál Estadus Unidus iha tinan ne'e. Maibé administrasaun Donald Trump sei foti medidas ruma hodi responde ba kestaun ne'e. Iha fulan oin Estadus Unidus Amérika mós planeia atu hasoru malu ho líder Estadu membru ASEAN na'in 10 iha Las Vegas hodi diskute kona-ba epidemia koronavírus. Iha tinan ne'e, agrikultór sira iha Méxiku falla kolleita batar impaktu husi mudansas klimátikas. Durante tinan barak nia laran, batar sai hanesan símbolu orgullu ba povu Méxiku, no sai hanesan elementu báziku ba kulinária lokál, no konsidera mós hanesan hun no abut ba sivilizasaun ne'ebé fó orijen ba Méxiku modernu. Maibé iha tinan ne'e, futuru agrikultór iha Méxiku nakonu ho dúvida, tanba bailoron naruk hodi fó impaktu ba kolleita. La lluvia que tenía que caer en junio. Loloos ne'e udan mai ona iha fulan Juñu, Jullu, Agostu ka Setembru. Agora saida mak ita haree, batar la moris tanba laiha udan. Ha'u ko'alia tan dala ida. Ami tenke iha ona hanoin ba ida-ne'e. Maibé ami sei la moris bainhira laiha batar. Saida mak ami sei halo bainhira laiha batar? Batar ne'e fundamentál tebes. Nosotros, sin maíz, ¿qué hacemos? Es fundamental el maíz. Agrikultór ne'e akresenta baibain kuda batar iha rai ektare ida, sei kolleita batar tonelada 4, maibé iha tinan ne'e nia kolleita de'it kilos 700. Iha sorin seluk, Autoridade Agríkola Munisipál hateten, maske bailoron naruk no udan-been menus, maibé autoridade relevante sei halo servisu barak liután hodi ajuda agrikultór sira oinsá dezenvolve fali batar rai-na'in ne'ebé reziste husi moras, husi pragas, no la presiza udan-been barak. Hemos visto que la fauna, lo que es la flora, ha modificado precisamente, y hay periodos más largos de sequía, hay periodos más incremento en la temperatura. En la temporada de invierno, los Ami haree flora no fauna iha mudansa boot. Iha períodu bailoron naruk no temperatura estremu hodi fó konsekuénsia ba setór agríkola iha rejiaun ne'e. Iha ami-nia planu servisu, ami sei foka liu ba rekuperasaun batar orijinál. Batar ne'e adapta jenetikamente ho rai, altitude ho menus bee rezulta kolleita ne'ebé di'ak. Ne'e batar kualidade di'ak ne'ebé reziste ba moras no pragas. A la altitud, al bajo recurso hídrico en este caso, y se obtienen buenas cosechas, es un maíz de mejor calidad, resistente a enfermedades, resistente a algunas plagas. Ho fenómenu naturál ne'e, insentiva agrikultores balun diversifika sira-nia produtu, maibé agrikultór balun lakohi halo to'os hodi kuda batar no deside fa'an rai ba empreza boot sira, tanba udan-been iha tinan ne'e menus. Espesialista agrikultura fó sira-nia pontu de vista katak Méxiku afeta maka'as ba mudansa klimátikas kompara ho nasaun sira seluk, tanba lokaliza entre Oseanu Índiku no Oseanu Pasífiku. Atuál kampeaun kanoajen mergullu husi kasoeira ida iha Chile, ho aas metru 41. Amerikanu Danny Jackson, atuál kampeaun mundiál kanoajen ASF, ho nia kaiake susesu atravesa husi kasoeira Salto del Maule, ne'ebé ho nia aas metru 41 ne'ebé lokaliza iha Cordillera Andes Chile, besik fronteira Arjentina. Antes ne'e Jackson konsege kompleta ona nia viajen ba kasoeira neen iha mundu ne'ebé aas to'o metru 30. Kasoeira Salto del Maule konsidera hanesan navegasaun daruak ne'ebé susesu, hafoin amerikanu Tyler Bart ne'ebé perkorre metru 57 iha kasoeira Palouse Falls, Washington iha tinan 2019. Múzikus 1000 resin iha Bolívia inisia Festivál Karnavál. Múzikus 1000 resin halo rai festivál ne'e liuhusi kansaun tradisionál Bolívia ne'ebé realiza iha sidade istórika mineira Oruro. Iha festivál ne'e banda múzika sira hahú selebra ho múzika tradisionál La Morenada, enkuantu turistas no moradores ne'ebé hamriik besik ansiozu tebes hodi asiste aprezentasaun ne'e. Iha festivál anuál ne'e partisipante sira hatais roupa elaboradus no koloridus, no dansarinu sira mós hahú la'o hale'u sidade istórika ne'ebé rekoñesida nu'udar patrimóniu mundiál husi UNESCO. Tuir informasaun husi komisaun organizadora katak sira ne'ebé hola parte iha eventu ne'e kompostu husi múzikus 6000 ne'ebé fahe ba banda 84 hodi aprezenta dansa karnavál tradisionál ho durasaun oras 20 resin. Desfile ne'e reúne mós dansarinu 25000 ne'ebé la'o husi Pie de Gallo ba Santuáriu Virjen Socavón ho distánsia kilómetru 5. Kuaze komunidade 130 mak reprezenta karnavál ne'e, kada komunidade hatudu sira-nia dansa rasik no hatais roupa úniku hodi fó omenajen ba Virjen Socavón. Iha dansa tradisionál balun aprezenta bazeia ba narrativa eskrita, enkuantu sira seluk presta omenajen ba diversidade komunidade iha sidade ne'e liuhusi tradisaun misturadu entre indíjenas, espanhola no afrikana. Creo que la historia se escribe con hechos y, bueno, hoy día ha sido algo muy importante para mí. Ha'u hanoin istória hakerek ona ho faktus. Loron ida-ne'e importante tebes mai ha'u. Parte ida husi istória atu bele hasoru malu fali ho ha'u-nia kompañeiru bronze. Ida-ne'e importante tebes. Ha'u hanoin moris ne'e fó koinsidénsia loloos ka kauzalidades. Ha'u la hatene, maibé ha'u agradese ba Maromak tanba nia koloka ha'u iha arena ne'e. Iha etapa ida-ne'e importante tebes. La'ós mai ha'u de'it, maibé ba ema hotu, ba Oruro, ba Bolívia no ba mundu. Este escenario importante, no solo para mí, sino para muchos de nosotros, para Oruro, para Bolivia y para el mundo, por supuesto. El objetivo de este festival es demostrar la calidad. Objetivu husi festivál ne'e atu hatudu kualidade, kapasidade no profisionalizmu husi banda Oruro Bolívia, ne'ebé aprezenta iha nasionál no internasionalmente. Ami múzikus namkari ona iha mundu tomak hodi hatudu ami-nia folklore Bolívia no objetivu seluk husi festivál ne'e atu resgata no kuida ami-nia folklore Bolívia. Rescatar, cuidar nuestros folclore boliviano. Karnavál koloridu Oruro ka lian lokál hanaran Anata, nia orijen mai husi festivál antigu Ito, ne'ebé komemora husi indíjenas Uru, ne'ebé halo viajen ba sidade ne'e hodi selebra deuzas protetores Waka. Hafoin España bandu rituál indíjenas ne'e iha sékulu 17, nune'e eventu ne'e hahú mistura fali ho kristianizmu, ne'ebé sai hanesan selebrasaun orijen Bolívia to'o ohin loron. Fiéis sira fiar katak Virjen Socavón ka Nossa Senhora Mina, ne'ebé koñesida mós ho naran seluk Virjen Candelária, ne'ebé sai hanesan mahein ba sidade istóriku ne'ebé dezde funda husi espanhola iha tinan 1606. Vestuáriu koloridu no dansa tradisionál sai hanesan mellór karnavál iha mundu. Dansarinus hatais roupa koloridu iha sidade istórika mineiru Oruro, Bolívia, hodi aprezenta kansaun no dansa tradisionál durante selebrasaun karnavál. Dansarinus sira-ne'e hatais roupa estravagantes, uza máskara no xapeu, anima komunidade sira iha sidade Oruro. Serimónia anuál ne'e rekoñesida husi UNESCO nu'udar obra-prima ba patrimóniu orál no intanjivel umanidade. Partisipa iha festivál ne'e kompostu husi múzikus 6000 ne'ebé fahe ba banda 84, hodi aprezenta dansa karnavál tradisionál ho durasaun oras 20 resin. Desfile ne'e reúne mós dansarinus 25000 ne'ebé la'o husi Pie de Gallo ba Santuáriu Virjen Socavón ho distánsia kilómetru 5. Kuaze komunidade 130 mak reprezenta karnavál ne'e, kada komunidade hatudu sira-nia dansa rasik ho hatais roupa úniku hodi fó omenajen ba Virjen Socavón. Karnavál koloridu ne'e nia orijen mai husi festivál antigu Ito, ne'ebé funda husi povu indíjena Uru, hodi selebra deuzas protetoras Waka. Hafoin ne'e iha sékulu 16, eventu ne'e mistura ho kristianizmu, hodi fó omenajen ba Virjen Socavón ka Nossa Senhora Mina, ne'ebé koñesida ho naran seluk Virjen Candelária, ne'ebé sai hanesan mahein ba sidade Oruro. Estrela futeból feminina brazileira, Marta Vieira da Silva, sai liurai feto ba Festivál Karnavál Brazíl. Marta da Silva ne'ebé konsidera nu'udar futebolista feminina ne'ebé koñesidu iha Brazíl partisipa iha kompetisaun Eskola Samba iha Sambódromo ne'ebé realiza iha sidade Rio de Janeiro, Brazíl. Iha festivál ne'e superestrela futeból brazileira omenajeada ho atributu Eskola Samba no desfile iha Sambódromo no hamriik iha kareta alegórikus hodi hamutuk ho dansarinu sira hodi reprezenta nia jornada profisionál iha mundu desportivu. Demais, sem palavras. Aos seus pés, é bola de ouro. It's hard to describe because this is the first time. Susar atu deskreve tanba ha'u foin mak primeira vez mai treina iha Brazíl. Maibé la'ós treina de'it Marta, nia mak mellór iha tempu hotu. Entaun haree ba sorin-sorin. Biggest ever, so just look around. É uma emoção muito grande, mais uma mulher vitoriosa, né? Então, pra mim é um orgulho. Eskola Samba Inocente, Belford Roxo, Rio de Janeiro, hili hodi fó omenajen ba lenda futeból ne'e, hodi sai hanesan sira-nia tema ba kompetisaun samba tinan 2020. Durante tinan barak ona Marta konsidera nu'udar futebolista feminina famozu iha mundu futeból, no iha tinan ne'e nomeada nu'udar mellór jogadór feminina husi FIFA, ne'ebé manán ona prémiu dala neen tutuir malu, no sai hanesan jogadór feminina dahuluk ne'ebé marka golu lima iha Copa Mundial diferentes. Sambódromo mak fatin kompetisaun karnavál ne'ebé ekipa júri sei fó klasifikasaun elementus kompetisaun ne'ebé haree husi koreografia, atmosfera, organizasaun no kantu. Iha Rio de Janeiro, ema rihun resin kanta no dansa iha estrada, hodi selebra festa Boitatá no festa Que Pena Amor. Foliões rihun ida resin hatais roupa koloridu, tun ba estrada Rio de Janeiro, hodi kanta, dansa no festeja festa famozu Boitatá. Aleinde komunidade lokál, konta mós prezensa husi turista estranjeiru. It's so great. Estraordináriu tebes, nakonu ho felisidade, domin iha luron ne'e, inkrivel tebes. Great, it's amazing. I really enjoyed. Ha'u diverte loos, ne'e fantástiku, ne'e hanesan esperiénsia di'ak ida. It's the best experience so far. Iha sorin seluk, ema rihun resin mós diverte ho múzika ne'ebé toka husi kantór sira hodi selebra festa Que Pena Amor. Partisipante sira hateten maske Brazíl enfrenta hela problema oioin, maibé sira kontinua tun ba estrada hodi diverte iha tempu difisil ne'e. O carnaval é festa, é riso, é bagunça. Carnaval é tudo de bom. Independente dos problemas que estão acontecendo, a gente realmente aí comemorar, comemorar com responsabilidade, comemorar sem violência, enfim, comemorar realmente traduzindo e passando toda a alegria que representa o carnaval. Festa Boitatá tradisionalmente konsidera hanesan festa inovadoras multikulturais ne'ebé koñesidu iha sidade Rio de Janeiro. Boitatá hanesan naran orijinál husi lian indíjena brazileira Tupi-Guarani, ne'ebé signifika samea ho ahi. Maske Brazíl koñesidu mundialmente ho sira-nia desfile famozu ne'ebé hanaran Sambódromo, maibé festa Boitatá mós hanesan parte ida husi festa famozu ne'e. Jetman susesu semo iha sidade Dubai ho distánsia kuaze metru 2000. Aviadór ida husi Fransa, Vincent Reffet, susesu fila fali ba fatin orijen hafoin semo aas hale'u sidade Dubai. Durante voo ne'e, Reffet ekipadu ho liras fibra karbonu ne'ebé kompleta ho mini motores haat hodi semo aas ho distánsia metrus 1800. Iha voo prinsipál ne'e, Reffet hatudu kontrolu no semo aas metru 5 no bele halo kurvas ki'ik. We took off from the ground with the jet wing. Ami semo husi rai ho jet wing no bazikamente ami kontrola ida-ne'e ho movimentu iu. Ami hatene ida-ne'e kurva ho joystick. Hafoin ne'e ami semo halimar iha ne'ebé leten. Bainhira buat hotu di'ak, hafoin semo to'o fatin aas. Ida-ne'e pasu boot ida mai ami. Tanba foin primeira vez ami semo mesak. Ami semo husi rai hafoin semo to'o fatin aas. Presiza metru 1000, hafoin ne'e ha'u loke parakedas boot hanesan ne'e. Yeah, and then I open my parachute, so it's big. Iha fatin hanesan, líder projetu ba Expo Dubai 2020 hateten, ida-ne'e hanesan momentu orgullu iha Expo Dubai 2020. Bainhira semo aas to'o metru 100 kada segundu 8, nia termina voo ne'e iha minutu 3, iha kurva metru 1800, molok nia loke liras hodi tun fali ba rai. Ekipamentu ne'e permite pilotu atinje velosidade to'o kilómetrus 400 kada oras, no iha kapasidade bele namlele, bele muda diresaun no bele realiza loops. Karik mosu fallansu iha motór bainhira semo iha baixa altitude. Molok halo voo, pilotu sira sei halo uluk voo preparatóriu dala 50 resin. Ita kontinua notísia desportiva. Messi no Ronaldo sai alvu potensiál ba rekrutamentu Inter Miami iha futuru. What are your realistic expectations for this? Lionel Messi no Cristiano Ronaldo sai alvu potensiál rekrutamentu klubu Inter Miami iha Major League Soccer Estados Unidos iha futuru mai. Ko-proprietáriu klubu Inter Miami, David Beckham, hato'o ida-ne'e durante entrevista kuarta loron 26 fulan Fevereiru ne'e iha Nova York. I mean, every team in the world would want a Messi or a Ronaldo in. Ha'u hakarak hatete, ekipa hotu iha mundu hakarak Messi no Ronaldo iha sira-nia ekipa. Entaun, ita-boot hatene, ami sempre konversa kona-ba ami mak diferente husi kualkér ekipa, ha'u iha serteza. Proprietáriu hotu hateten ezatamente buat ne'ebé hanesan. Katak sira bele halo ho maneira ne'ebé diferente. Ita-boot hatene, ami realmente fiar katak lista ne'ebé ami iha no jogadór ne'ebé ami iha momentu ne'e, ami kontente tebes. Ami kontente tama iha semana ikus ne'e. Maibé ami sempre ko'alia kona-ba buat ne'e, karik ami iha oportunidade hodi lori jogadór naran boot husi Europa ba sidade ne'e, ba ami-nia sidade, ami sei halo ida-ne'e. The opportunity to bring big name players from Europe into this city, into our city, then we will do that. Atualmente, Messi sei kontinua reforsa Barcelona iha La Liga, enkuantu Ronaldo muda ona ba Juventus iha Itália. Hafoin ho uniforme Real Madrid, Manchester United no Sporting Lisboa. Uniaun Futeból Rugby Irlandeza adia jogu kontra Itália. Uniaun Futeból Rugby Irlandeza iha kuarta semana ne'e adia jogu kontra Itália tanba surtu koronavírus ne'ebé alastra ba iha norte nasaun ne'e. Adiamentu ne'e tuir rekomendasaun husi autoridade saúde irlandeza. Jogu refere muda hikas ba kapitál Dublin iha Irlanda loron 7 fulan Marsu tinan ne'e, no sei asiste husi milares adeptu italianu ne'ebé halo viajen husi rejiaun afetadu surtu refere. Partida rugby feminina ne'ebé realiza iha Itália partisipa husi nasaun neen. Ekipa Irlanda no Inglaterra iha pontu 9 ho pontu 4 iha kotuk líder Fransa hafoin rodada datoluk primeiru. Riyadh prepara an hodi sai uma-na'in ba korrida kavalu mundiál. Kapitál Riyadh iha Arábia Saudita daudaun ne'e prepara an hela sai uma-na'in korrida kavalu ne'ebé riku liu iha mundu no bolsa rendimentu dolar amerikanu rihun 20. Eventu ne'e akontese iha loron 29 fulan Fevereiru iha King Abdulaziz Racetrack iha Riyadh, no atrai espetadór besik rihun 10 ho korrida prinsipál husi metru 1.800 pista terra iha kampu másimu 14. Prémiu ba vensedór mak dolar amerikanu rihun 10. Korrida kavalu nu'udar eventu desportivu globál foun ne'ebé realiza iha Arábia Saudita hafoin Rally Dakar no finál Supertaça Itália no España. Enkuantu eventu internasionál hirak-ne'e, país refere tenta promove turizmu no diversifika sira-nia ekonomia ne'ebé domina husi petróleu. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai, i adeus.